Governu Japaun hakarak harii indústria ikan iha Timor-Leste, no oferese ró patrullamentu hodi kontrola Tasi Timor. Eis-Embaixadór Timor-Leste ba Japaun, Ilídio Ximenes da Costa, Tersa ne'e hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi relata servisu sira durante tinan 5 liu iha Japaun, no mós relata inisiativa governu Japaun nian atu ajuda Timor-Leste, liuliu kriasaun indústria ikan iha Timor-Leste, no mós apoia ró patrullamentu nian. Ilídio afirma, kada tinan Timor-Leste lakon osan millaun 20 liu husi peska ilegál sira, nune'e governu Japaun hakarak harii indústria ikan iha Timor-Leste, atu bele kontribui mós ekonomia iha rai-laran. Ha'u hato'o ba Prezidente kona-ba indústria ikan nian. Ida-ne'e mak importante liu, ha'u dehan, Prezidente, se bele ida-ne'e ita haree liuliu tanba ita iha ikan, ita iha tasi, maibé tinan-tinan ita lakon osan illegal fishing ne'e, por volta tuir dadus ne'ebé maka Banku Mundiál fó sai, 200 tal milhões. 200 tal milhões ne'e osan. Se saida mak ita seidauk iha, presiza de'it maka ró patrulla ida, para halo patrullamentu ba iha ita-nia tasi. I depois investidór japonés sira mós prontu hakarak atu mai. Se without tanba be la iha be seguransa, ema atu halo investimentu mós ta'uk. Entaun, ida-ne'e mak presiza ita tau para oinsá bele koloka, ida-ne'e mak ohin ha'u mós hato'o ba Na'i Prezidente katak, se vizita Na'i Prezidente nia bá, bele kontinua ita reforsa. Na'i Prezidente bele toka tan asuntu ida-ne'e, tanba governu Japaun prontu. Governu Japaun mós hakarak apoia ró patrullamentu hodi bele kontrola Tasi Timor, prevene atividade peska ilegál sira. Sira mós prontu atu ajuda ró halo patrullamentu nian. Ohin ha'u hato'o tiha ba Na'i Prezidente, governu Japaun mós prontu hakarak atu ajuda. I presiza de'it karta husi ita. Se ita iha ona sira bele fó oferese ró ne'e, quer dizer que seguransa iha ona. Bainhira seguransa iha ona, quer dizer que setór privadu japonés mós bele mai halo investimentu kona-ba ikan nian. Se kuandu kaer ona ikan, quer dizer que ikan ne'e bele sai fali osan, i bele mós la'ós redús tiha ita-nia dependénsia ba oil ho mina ho gás. Entaun, ita hetan tan fali ona osan foun husi ikan ninian. Daudaun ne'e Timor-Leste mós menus fasilidade hanesan ró patrullamentu atu bele kontrola Tasi Timor hodi kombate atividade ilegál iha Tasi Timor. Tuir dadus husi Sekretaria Estadu Peskas, ema sira ne'ebé halo peska ilegál iha Tasi Timor mai husi peskadór Tailándia no Vietname. Agostinho da Costa, GMN.